اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. Hadirin wal hadirat, santriwan dan santriwati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah puji syukur saban-saban mandum sama-sama teuh, yaitu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah sampai óh detik nyoe, sampai óh saat nyoe, selalu dan selalu neuplè rahmat dan nikmat kepada geutanyoe bersama. Antara laén nikmat Allah nyang paleng rayeuk ialah nikmat Islam dan nikmat iman. Nyang deungon na dua nikmat tersebut, sehingga deungon bahasa nyang sama, lam arti kata sampai óh saat nyoe, geutanyoe mantong teupeutunyok kepada jalan nyang geuridha oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga deungon beureukat kudrah dan iradah Allah, geutanyoe para santriwan, juga geutanyoe para santriwati, dari jiôh tatinggalkan gampông, tatinggalkan segala macam nyang na di gampông nyang bersangkutan ngon geutanyoe. Leubeh-leubeh nyoe jameun, nyoe jameun. Tinggalkan dua ureuëng chik biasa. Tinggalkan nyang di ateueh segala-gala nyan pih pun luar biasa. Apalagi nyoe dayah Bustanul Aliyah, astagfirullahaladzim. Nyoe dayah Bustanul Huda. Ingat keu dayah droe, tuan. Karena beuklam hideh peugah haba ngon ureuëng nyoe bacut thèe. Bustanul Aliyah hideh neuguna lé Abu. Ya. Leubeh-leubeh meunyoe jameun jinoe. Lagée nyoe masa. Lagée nyoe keuadaan. Lagée nyoe keumajuan nanggroe. Apalagi meunyangkot deungon dayah Bustanul Huda. Ka jeuet keu peuraturan, HP hana beubaih lé di sinoe. Beubaih ureuëng inong HP di sinoe? Ureuëng agam na beubaih HP di sinoe? Soe peuraturan? Peuraturan Abu, soe ureuëng inong peuraturan nyan? Ada Abu. Alhamdulillah. Jadi nyan sama-sama peuraturan Abu. Lôn tuan ka lôn meuabu dari jameun. Ka lôn meuabu ngon Abu di Paya Basi gurée beusama dari jameun. Pajan jameun? Mulai di dayah Lueng Angén Lhok Nibong. Ka meuabu ngon Abu di Paya pasi. Sampai 'oh uroe nyoe mantong meuabu ngon abu di Paya Pasi. Meunyoe santriwan dan santriwati barô sa, barô sa kadang. Atau barô padum-padum thon sapoe. Atau lagèe haba bunoe. Gohlom meutho daweuet di kadang bak tulisan pasoe nan barô sa. Ka trok watèe woe singoh. Ka. Nyang keujeuet deungon beureukat kudrah dan iradah Allah, ka sama-sama tatinggalkan gampông, sama-sama tatinggalkan dua ureueng chik, boh santriwan ataupun santriwati nyang tujuan pokok keunoe putra. Ureueng agam putra tujuan jak keunoe? Jak mita ileumèe. Ureueng inong? Jak mita ileumèe. Na nyang jak éh program keunoe? Na? Na ureueng agam nyang program jak keunoe jak éh, na? Na? Ureueng inong na nyang program jak éh? Alhamdulillah. Meunyoe di Bustanul Aliyah di sideh Rantau Panyang Bayeue, klam lôn tuan peugah haba lagèe haba bunoe. Watèe tanyong bak santriwan, na program, putra program jak keunoe. Na nyang jaweueb, lôn tuan walék jak keunoe jak éh, bibi éh. Ureueng inong putra tujuan jak keunoe, na lôn tuan jak bot keunoe, kon jak beuet. Ka. Rahmat dan sejahtera saban-saban teuh tapeuék keu pangkuan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang deungon beureukat peujuangan Rasulullah juga sampai 'oh saát nyoe mantong geutanyoe cicipi, mantong geutanyoe rasakan kiban nikmat udeb lam Islam. Kiban nyaman udeb lam Islam. Nyan beureukat peujuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada al dan sahabat beliau sekalian yang seayun bahu, seayun langkah dalam memperjuangkan kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ureueng agam na nyang ka deungoe? Ureueng inong nyang ka deungoe? Teungeut ureueng agam paih teungeut dikeue rapai. Jameun keu rapai, teungeut dikeue rapai hayeue. Nyang keujeuet geutanyoe agam bèk teungeut. Bèk deungoe haba walét malam nyoe lalu po. Singoh watèe jitanyong lé ureueng nyang tanyong peue geupeugah lé walét, hana geupeugah kareuna lumpoe. Ka. Kata-kata keutakziman wal ikraman ulôn tuan, terutama sekali kepada abu rohani geutanyoe bersama. Ya, walaupun abu hana disinoe, nyang namun até abu teutap, nyang namun até abu teutap keupada geutanyoe seulaku santriwan juga santriwati nyang ka neukeubah disinoe. Ho neujak abu inoe? Ho neujak abu, ho neujak abu raga? Jak u Tanoh Suci. Neujak ibadah abu u Tanoh Suci. Di balek sira neuibadah, seulalu abu neumeudoa keu geutanyoe. Neumeudoa keu geutanyoe nyang na mantong hinoe lam dayah Bustanul Huda. Dan neumeudoa di abu keupada alumni-alumni dayah Bustanul Huda. Peu kheueh nyang na peudong dayah sisuai lagée hot abu, atawa lagée haba bunoe, hana peudong dayah sisuai lagée hot abu lom angén. Ya kan? Kiban pidato Abu Lom Angén bak YouTube. Kiban? Na buka-buka YouTube ureuëng tiga kan? Ureuëng inong na buka-buka YouTube? Hana buka inoe dayah karena hana HP. Oh, watèe geutrok gampông mantong, nyan ka na HP sapo-sapo gampông. Nyan hana meuteumé deungoe. Dikeue jak peugah hana, hana meuteumé deungoe. Nyoe han jeuet deungoe. Han jeuet deungoe. Kadang-kadang bunoe kon. Oh, watèe tajak keunoe dayah ka lheueh teupeusan bak ureueng chik. Nyoe mak. Nyoe mak. Neukira-kira ka neudeungoe gah idéh ka neuwoe, HP lôn beuka neucas. Bèk sagai-sagai watèe lôn woe teuk HP lôn hana baterai. Nyan biasa peuramue nyan bak soe? Le. Biasa le bak ureueng inong. Ya. Na sidroe-droe sibak ureueng agam, inong cit takira. Itu ureueng agam. Taeu sagai hi agam tapi inong. Na cit nyan, nyang ancam ureueng chik agam na. Na, kon hana na. Nyang keujeuet Abu tameulakèe bak Allah. Tameulakèe bak Allah. Abu beuneubi seuhat, ya Allah. Na peureulèe ureueng agam bèk sakét ulèe Abu? Peureulèe? Meunyoe bahasa awak Jakarta, bukan ikut. Mulutmu bisa diajak berdusta, tapi matamu tak bisa. Babah jeuet tapakat meusulét, tapi mata han tem ikot meusulét. Deuh bak mata ureueng agam sidroe dua. Bak babah pakat bèk sakét ulèe Abu, mata han patéh. Toh jeuet peumasalah Abu. Peuraturan peue nyang ka neupeugét lé Abu? Peue peuraturan nyang ka neupeugét lé Abu? Ramé. Ureueng agam nyoe. Ramé. Ka reuloh peuraturan gidong-gidong, peuraturan Abu nyang ka neupeugét. Ci tunyok jaroe ureueng agam malam nyoe. Ci tunyok jaroe, soe nyang na reuloh peuraturan lôn kuwan lôn bri hadiah 1 juta. Hana péng empat moto dah pulo. Ya. Ai dah empat likot. Pakat ngon mi rantau panyang dah pulo baik tak biu. Jadi, ci tunyok jaroe ureueng agam. Nyang na reuloh peuraturan. Hana sidroe di tunyok. Ya, gurèe-gurèe. Ya. Ureueng inong teujeuet tunyok jaroe? Ha, hana teujeuet. Ka. Alnyan kata-kata ketakziman wal ikramah lôn tuan kepada umi tanyoe bersama. Nyang alhamdulillah pun, lôn rasa bangga malam nyoe. Rot saboh segi. Rot saboh segi meurasa malèe lôn malam nyoe. Pakon meugadoh raga? Pakon? Peugah haba malam nyoe na umi malèe lôn rot saboh segi. Hai na umi, umi jeuet keu peundengar nyang budiman kan kaya itu. Umi di sinoe. Ka meunan? Rot saboh segi teuk peureulèe beuna umi mangat neusareng haba lôn tuan lé umi. Leupah lôn tuan woe neutelepon lé umi, nyan walek bukan jak peugah u dayah lôn keunoe. Meunan lah kira-kira. Kepada umi, ketakziman wa ikraman dari ulôn tuan sigoe teuk. Dumna peujuangan umi, bak neuseumike keudroe lôn inoe. Sabab ureueng inong toe ngon umi. Ureueng agam toe ngon abu. Ureueng inong seuréng neukalon lé umi. Ureueng agam seuréng neukalon lé abu. Seucara manual. Meunyoe seucara metik, ata na manual na metik nyan. Bak moto pih na manual, na matic. Cara geumalon bak bu na manual, na matic. Meunan cit cara meukalon bak umi di sinoe, umi abu, umi di balée, na seucara manual dan na seucara matic. Kiban calon-calon manual? Ya, nyang lagée ulôn tuan kalon malam nyoe, nyoe manual, nyoe deuh mandum. Nyoe na? Ho nyang ulôn tuan kalon, deuh, nyan kalon manual. Nyoe abu hana sajan geutanyoe malam nyoe. Abu hana sajan geutanyoe malam nyoe. Ka padum-padum malam hana abu. Tapi abu deuh neukalon geutanyoe malam nyoe seucara matic. Ngon mata até neukalon geutanyoe. Neuteusoe lé abu soe duek ateueh kursi leupon malam nyoe, deuh neukalon. Deuh lé abu neukalon ngon mata até. Umi memang hana neuduek lam meuseujid inoe. Ipat ureuëng seuhat bacut lagée abu nyoe. Deuh neukalon. Deuh neukalon lé umi walaupun hana ikeue mata. Ka. Nyang keujeuet geutanyoe santriwati. Geutanyoe santriwati ulôn tuan peusan bak droe-droe mandum. Meunan cit santriwan. Adak jeuet sama-sama. Ulée umi di balée bék tapeusakét. Ulée abu pun bék tapeusakét. Lôn tuan kalon umi cit su'in gara-gara ureuëng inong. Boh ureuëng inong mantong muda atau ureuëng inong nyang ka tuha. Sa. Nyang peugah haba malam nyoe ureuëng tuha. Ureuëng thon 19 peugah haba. Na ureuëng nyang deungoe nyang thon 19? Ya, thon 19 buleuen 2. Kon 19 lahé. Meunyoe 19 lahé, awét that walét malam nyoe. Ka. Thon 19 buleuen 2 keunoe. Ka? Mantong abeuek di sinoe. Nyang keujeuet sang adak jeuet keu peundeungar nyang budiman malam nyoe. Sang, aléh na ureuëng thon 19? Na, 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 sa, na, atau teulat bak nyan. Tapi sang hana. Teulat bak nyan na. Ka. Sigoe teuk ulôn tuan peusan, dumnan umi abu, umi di balée. Bak neuseumike keu geutanyoe. Bak neuseumike keu abu. Neuseumike keu keuseuhatan droeneuh umi. Neuseumike teuntang kaco baloe geutanyoe santriwan meunan cit santriwati. Neuseumike teuntang hal abu. Neuseumike keu hai walét bacut. Lôn tuan. Hék si umi ngon pike keu walét atau nyang pike pui lôn. Hék lôn. Malah jahat bunoe. Wajar. Hék. Laén-laén hék. Bak neuseumike keu droeneuh hék, seugi reuloh peuraturan. Seumike keu walét di rantau mungken na laén macam lom kadang. Tapi mudah-mudahan hana. Mudah-mudahan hana. Nyang keujeuet peureulée lôn peugah. Bék lagée haba bunoe. Ilôn barangkapeue, barangkapeue ngon abu. Umi hana yum. Na, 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 kan? Na. Meunan cit seubalek jih kadang. Barangkapeue, barangkapeue lôn ngon umi. Abu hana yum. Nyan kon. Kiban cit nyang nyoe, abu di ateueh. Abu di rot uneun, umi rot wie. Atau rot uneun, abu na umi mendampingi, mendampingi abu. Suka dan duka abu meujalani ngon umi hinoe lam paya nyoe jameun. Sampai éh noe ka, éh noe ka keujadian. Lagée nyoe ka hi. Lagée nyoe ka hi. Allah.